Mũyũmbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwookĩla monyungunyĩsyo kũkũna mũvango wa kũkĩlya amũika wa Nyota, ayasya kana ilovia ii ikovetwe kuma venginĩ wa World Bank na ina ũtethyo mũnene kwĩ amũika. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya 25 kya ngwatanĩo ya Klĩsto kana CFF, Nyoro nĩwaumya ũkany'o kana makoani ma nthĩ ya Kenya nĩmongelekete na mbee wa trilioni 1 kwa ĩvinda ya myei 8, mbingĩ syoo iithi nthĩnĩ wa mĩlati ya nzeve ta iwanza na mĩvango ngwamu. Nĩwakũlya silikalĩ yumanwe na maũndũ ma kĩũteti na ĩyaĩlye ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Ben Musawe na maũvoo. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro, nĩwookĩlya mokũlyo ĩũlũ wa ũtũmĩi wa mbesa sya walany'o wa Nyota Fund. Aiweta mbesa ithi ta syumĩte kwĩ vengi wa ndunia kana World Bank ta mĩkovo, ĩndĩ vai wĩa itethetye woneka. Mkiona program inaitwa Nyota, National Youth Opportunity. National Youth Opportunity Towards Advancement. Ile deni nimetaja, pesa haitoki hapo. Hiyo pesa ya Nyota ni pesa ya World Bank. Ni pesa ya Banki Kuu ya Dunia. Na kwa hivyo mimi ningeomba, hata hii pesa Kenya inakopa mingi, kama World Bank wanatupea bilioni 5, si serikali ya Kenya ingeweka bilioni 5, wale youth wanapewa waongezeke maradufu, ama badala ya kupewa 50,000, wapewe hata 100,000 waanze biashara mzuri. And the things I am saying, I am not saying them against anyone or for anyone. I'm saying these things because tunaongea hapa vizuri. Nchi ya Kenya ikiingia shimo ya madeni, hiyo shimo, hata my grandmother will feel it. Kwa sababu tutaona nchi, uchumi ikiporomoka, na kutoka hapo itakuwa ni kazi gumu sana. Nyoro ĩngĩ nĩwookĩlya ũkalo ĩũlũ wa wongeleku wa ndĩni ya Kenya, ĩla ũkũweta ta yongelekete kwa ĩũlũ wa trilioni 1 kwa ĩvinda ya myei 8, imwe sya mbesa iyĩkĩwa mĩlatinĩ ya nzeve na ingĩ mĩlatinĩ ya kwamie. Every hour, we are borrowing over 150, around 150 million Kenya shillings every hour. Kama hapa tumekaa masaa 4, Kenya imekopa 600 million. Kama tumekaa hapa. They sound just like figures, but these are not just figures. It is about the foundation of our country. Mwai Kibaki katika miaka yake yote 10 alikopa only 1.2 trillion shillings. Na ndio ilijenga Thika Highway, ikaweka maboma mingi stima, na ikaweka mambo ya maji na maendeleo yote ambayo tuliona. The money President Kibaki borrowed in 10 years, Kenya is borrowing in less than a year. Nyoro nĩwamĩkaĩla silikalĩ kũnenga ũito ũkwati na kũekana na ũteti nĩ kwondũ wa ũnĩ wa nthĩ. Cure economic problems with political management. We are thinking kama nchi ya kwamba kila mtu akinyamazishwa, chukua hii cheo, chukua ile, chukua ile. We are lying to ourselves that we are providing any solution for our country. We are not. We must not continue to spend all the time of our country in managing our politics when the bigger problem we have as Kenya is economic problem. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.